proizvod. Ono jebote. Umio sam ovo sranje. Jebemo mater. Ne znam, polomio sam se. Ljud sam nadal zdravstveni, a jelo. Ma jebote, ajde, moram ići ja. Čekaj, nemojte gospodine, ali mi smo smislili za vas novi model. Nemojte me volite s ovim modelima. Ali Zvanovi će biti bolji. Mislim na nama, ali mislim na nama. Perfect. Mrtav! Jesmo dobri? Je, super, eno mrtav, gdje se prižali? Jebam policiju! Neću mat! Propala posla! Propala! Jebat! Ja te tužim ovdje. To je 1.000.000 kuna. Oj, mama, kako ću to platiti? Give yourself to the dark side.